أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين. بحرمة طه وياسين. Džemijeti muslimin. Mangle phralalen, sajdime phenjalen. Sledbenikja din islamijeteskere. Sledbenikja Kur'ani Kerimeskere. Ej, askejra Muhammedeskere. Naj angleder hamdi te kera, te zahvalina amen amare Stvoriteleske, amaro Jaratčija, o vozvišimo Allah dželle šanuhu ve dželle dželaluhu. Amare ibadetencar, kori leste isi amen namera paše te ava. Amaro posti, namazi, zikiri, leske i posvetime. Nane aver Devel sem Allah subhanehu ve teala. Ov i tano jekutno Devel. Sem oleste nane aver Devel. Leske ko vasta tane dživdipa thaj meriba. Ov taro karanliko ikalela dive, a o dive iranela ko karanliko. Ov i muli phuv dživdakerela la bršimea, hem olatar ikalela raznovidno jemiši thaj voće, bašo Ademeskere čhave thaj ostala jaratime, stvorime mahlukatja. Pa kaste te irana amen, hem te roda pomoš, zaštita hem uputa, sem Allah Teala, kova i tano stvoriteli e nebesengoro, phuvjakoro, istokongoro, hem zapadengoro. O drom amaro avela lestar, se amen leskere sijam. Hem o drom amaro legarela amen kori leste, hem nane našiba olestar te tergjovel pe ko sudno dive, hem te položinel pe smetka thaj račun, te osudina amen bašo sa so vakergjam, kergjam, jali mislingjam nekaske. Ov džanela o javno, hem ov džanela biljam o tajno so amen garavaja le hem pharunaja le ko amaro vilo thaj kolin. Odoleske amen te uputina molba hem dova ko Devel: Ja Rabbi, uputin amen ko siratul mustekim, ko pravo drumo so legarela kori tute, ko večno spasenie. Dujrar amen, hem arakh amen taro drom so legarela ki zabluda, ko delaleti. Čačipaske, koj našavgja pe Devle, ov tani ani phari zabluda, pharo karanliko, leske više svetlina nane. Koj arakhla e Devle, hem o Devel tano leskoro dajandžako, kote popiko dajandinela, ov i tano najbarvalo se pobaro barvalipe taro iman, verba ko jekutno Devel, vallahi nane. Koj pakjala ko Devel pobedingja, koj našavgja pe Devle, gelo ki zaguba za sekogaš. Slavimo tano Allah dželle šanuhu, kova uputinela ko pravo drumo odolen kas so mangela. A kas ka mukel ki zabluda, leske uputuvači hem hidajeti više nane. Salavati, selami neka ovel amare mangle pejgambereske Hazreti Muhammed alejhi salatu ve selameske. Pejgamberi bičhaldo sar rahmeti sa e alemenge. Pejgamberi bičhaldo sar hatemi sa e pejgamberenge, pečati. Pejgamberi kova i tano šefi al muznibin, šefaatčija, posredniko anglo Devel bašo grešnikija. Pejgamberi kova i tano urneko, modeli, primer, hem pouka sar valjani o vernikja, o muslimanja te živinen, te ponašinen pe sekojdnevno ko po dživdipe. Selami neka ovel amare pejgambereske. Inšallah, amaro jekutno Devel, o šefaati amare mangle pejgambereskoro, karši amende o grešnikja, karši amare pašutne hem mangle, nane te ulavel le. Hem leskoro šefaati ka dolel amen, inšallah. Hem ki dunjaja, hem ko sudno dive, keda ka ovel amenge najpotrebno. Džemati muslimin, mangle džematlije. Palem jekh rat maškar Ramazanska rakja. Ko akava mubareko bahtalo masek. So družinaja amen ko dersja svako rat. Bajraraja Allaheskoro anav, sikljovindor Kur'ani Kerim thaj hadisi šerifja amare mangle pejgamberestar, eke palem e rat družinaja amen ko amaro virtuelno medžlisi, ko akala socijalna mreže. E ratutni tema, e ratutno dersi, ki amari virtuelno kedin, ka ovel i tema magija ko islam. Anavkerdo i panda sihir. E rat ka kera lafi soj tani magija. Astarela li i magija e vernikon, e muslimanen? Sar osetinaja kaj kerdo i tani magija upral jekh insani? o oset keda ačhovaja korkore. Kaj isi amen nekoj pal amende, dikhela amen, ili dar našti phandaja amare jakha, oset isi amen kaj nekoj prisutno andre, akate ki prostorija. Šaj li i magija te uspejnel e manuše te mudarel dži odija deredža, ili samo i magija tani leske muka te del, pharipa te del? Dali odija magija e Devlestar avela, ili odija magija e bengeskiri sila tani? E rat taro magije keraja lafi. Sigurno akala išaretija so ka andina nekad ko amaro životo desinge pe amenge, slučingja pe nešto asavko amenge, amen da probingem so značinela asavko prisustvo nekad ko amaro dživdipe. E rat ka džana dali has nekoj tano nasvalo ili odova sine samo jekh mentalno leskeri sostojba so nane potreba te daral. E rat bilam maškar amende. Ka kera lafi hem ka dav tumen ilači, kerutno ilači. Sar valjani te lečinen tumen taro džinengoro atak, taro bengeskoro napad, šejtaneskoro prisustvo, magijakiri šteta, ko kher, maškar rom thaj romni, maškari bori hem sasuj, maškar familija familijaja. E rat tumaro hodža ka pomožinel tumen kobor šaj. Se me sar verniko na mangava moro narodo, so šunena me dersija, so mangena te oven vernikja, so družinava ma lencar ko celo masek Ramazani hem celo berš ko dersija, na mangava nikoj te patinel tari muka magijakeri, hem tar odola zlobnikja, tar odola džungale manuša, tar odola nevernikja, kola magijaja mangena garazi nekaske te keren, hem odova genela pe sar jekh duhovno atak upral insani, kaznimo i anglo Devel odova insani. E rat mangava te pomožinav mere phralenge, e vernikonge so družinena tumen mancar. Na mangava te hardžinen tumare love, te bikinen keraldan o zlato, za te araken leko tari magija, taro sihri ili taro nasvalipe džinendar, taro prisustvo bengendar, te džan ko disave manuša so bajnena, te džan ko manuša so dikhena, te džan ko manuša so lečinena, hem odote but, but pare te hardžinen, taro pare te iklon. E rat tumaro hodža ka sikavel tumen sar korkori kere šaj te lečinen tumen, a dovolno i te ovel tumen hari lon, hem hari šut ko kher, hem o hodža ka del tumen so te okujnen, sar valjani te keren, hem pohari, pohari, jekhe dromestar ništo na ovela, pohari, pohari te lečinen tumen. Ka vakerav tumenge kola bukja našti podnesinela i magija, hem oj napuštinela tumen, našti izdržinela. Sledinen amaro dersi. Angli mande tano miro čaj. Hazari, za te opuština amen. A tumaro dužnost soj? Te spodelinen o dersi. Te ulaven Allaheskeri vistina. Ko svako profili. Ko svako kher. Dži svako insan. Sarine te den kan ko Devleskoro lafi. Allahestar avela i uputa. Hem svetlina bari. Subhanallah, koj ka ačhol korolo, korolo ka ovel ki piri šteta. Amen sar ehli hizmet Muhammedeskere askeira, bismillah ka vakera, hem o dersi ka spodelina. Te i potrebno, manušen ka tagirina. Kola manuša, kola džanaja kaj žalinge pe, dukala ma mo šero leko nane. Isi ma non stop čhadipe, ama našti čhadava ma. Džava ko doktori, me nasvalipaske ilači nane. Keda sium kere, šunava glasija. Avri sium sa šukar, džava li kere, nane mange šukar. Našti podnesinava o kher, mangava te ikljavav avri. Ponekad avela mange lošna misle, mangava te frdav ma, hem te lav mi duša, te kerav samoubistvo. Akala muabetija te šungen. Ili nekoj so vakerela, našti podnesinav me romnja. Marava la, uzal late marava hem me čhaven. Ili bori so našti podnesinela pe sasa, ili sasuj so našti podnesinela pe bojra, žalinena pe olendar. A leko nane, a problemi da nane, ništostar kavga isi ko khera. Te džanen asavke phralen, tagirinen posebno len, e rat te šunen po ilači bizo love. E rat sa baši magija. Me bismillah ka vakerav, mo čaj pohari, pohari ka pijav, ka opuštinav ma ko muhabeti. A tumen askejra Muhammedeskere. Bismillah ko hizmeti. Prvo pučibe, džemati muslimin, so i magija, so i sihir, so i odova so duje manglen šudrarela len, so i odova so brak ruminela, a nane sebepi, so i odova so jekhe džuvlja na mukela la te ženinel pe, nakhavgja pe berša, avena te manglaren la, hem odma ruminela pe. Nikoj našti venčinela pe jekhe džuvljaja ili jekhe muršeja. Šuže i tane, terne i tane, ama po kismeti našti pravena. So i odova? So i odova so isi tu dukjani, džala sine sa šukar, to biznis loko sine, jekhe dromestar, but problemija, avea dži ko bankrot, našti kotor maro ikalea, nikad na sine agjaar, džanea to sposobnost, sa džala, ama sare, nesar obratno tuja, so i akaja buti? Džemati muslimin. Magija postojnela. Magija hovajba nane. Magija iluzija nane. Magija tano realiteti. Magija has isi. Nane nešto povrzimo psihaja. Nane nešto povrzimo ki dar ko insani, pa sebepi piri dar tari odija buti, počminena o bukja te džan ko negativno lestar dživdipastar. Asavko tumačibe magijake nane prifatlivo ko dini islam. Šaj vavera agjaar te tumačinen, ama o islam akava agjaar na tumačinela. Islam phenela kaj magija si hak, o Kur'ani Kerimi magijatar lafi kergja, o pejgamberi alejhi selam baši magija hadisi šerifja vakergja. Hem amen o muslimanja pakjaja kaj magija isi, magija kerela pe, štetno i manušenge, koj kerela i magija, kafir. Bikingja pi duša e bengeske. Nane verniko, bilam ki šerijatsko phuv, sihirbaz insani. Koj kerela o magie, mudarela pe. Kastar? Na mandar, tutar. I šerijatsko država, šerijatsko policija, islamsko sudo sudinela le, hem asavke insane bilam mudarela pe. Ki definicija baši magija, sihir. Magija ko prevod značinela nešto sano. Sano so nikoj našti dikhela le. Nešto nevidlivo, a osetinea le. Jakencar našti percepirinea, ama oset isi tu bašo disavo prisustvo so dela tuke muka ko vogi, ko kolin ili ko organja, ko toro bedeni, ko toro telo. Bilam naštetinela tuke ki psiha. Voznemirinela tu, ki depresija čhivela tu, dži ko mudaribe legarela tu nešto so na dikhea le, a osetinea le kaj trujal tute i. Magija i nešto sano, magija i nešto nevidlivo, ama osetinela pe. Znači, sa so osetinea, a na dikhea le, sano i hem našti haljovea soj i mahana, soj i suština akale bukjakeri, anavkerdo i magija, odnosno sihir. Imam Gazali, jekh taro najbare alimja ko dini islamijeti, Hudžetul Islam Imam El Gazali, phenela kaj i magija tano sanipa so svako jekh našti haljola le, a anena šteta ko sastipe e manušenge. Magija tani vešto manipulacija taro prirodna zakonja so o Devel stvoringja len ki dunjaja. Primer dela amenge. Kardaš, ej musliman, o manuš kerdo i taro pani. Ja. 80 procenti amaro telo tano kerdo panjestar. Agjaar phenela hem i nauka. Ava agjaar phenela hem o Kur'an Azimušan. Kaj o insani kerdo i taro pani. E akana. Isi amen jekh naučno muabeti, plima hem oseka. Plima, oseka. Soj odova? Jekh pani so isi amen, primer jekh ezero, nekad leskoro pani hem o nivo uštela, nekad o isto pani perela. Soske agjaar? O naučnikja phenena sebepi i mesečina. Keda avela i phuv karši mesečina, odotar o pani uštela tari gravitacija, taro magnetno pole so i mesečina sar magneti cidela. Hem o pani odotar uštela. Merinea le, o pani tano 1 tekvaš metro. Primer. A okoja ko panja, isto sebepi so cidela le i magnetno sila, odoja rik o panja cidena pe isto ponaakari, hem taro 1 tekvaš akana ulo 1 metro. Akalea so mangava me te vakerav? Jasno hem decidno. I mesečina isi la piri magnetno sila, amen na dikhaja la. Ama oj isi la deluvanje hem vlijanie, kerela buti upro pani, peravela hem uštakerela o nivo e panjeskoro ki dunjaja. Znači, i mesečina delujnela upro pani pire gravitaciono silaja. Odola i tane o prirodna zakonja so o Devel stvoringja len sar fizika ki akaja dunjaja. Ama o manuš na kerdo taro pani. Odoleske ko disave divesa počminena e manušeske da te ovel le dukha ko šero, pritisok, reuma, dukhana ole o kokala, sa i tano taro prirodna zakonja, dali tano vreme oblačno, dali i mesečina ki savi pozicija, i dunjaja savi pozicija, ko odova magnetno pole, o nevidliva sile, so našti dikhaja len, a postojnena, ola delujnena upro pani. magija, Imam Gazali vakerela, tano te manipulirine akale prirodna zakonencar. Te khuve maškari mesečina hem o phani, odija gravitacija soj prirodno, te rumine lakoro prirodno proces, andre ka čhive jekh sila taro džinja, hem ka bičhalel samo negativna energija, negativna misli. Hem non-stop e manuše ka ovel le duka, non-stop ka mutinel le o šero, hem non-stop o manuš ki depresija. Bilam manuša so na dikhena kham po baro vreme khuvena ki depresija sebepi o brši. Akava naukaja i dokažimo. Ama akava i prirodno. So o Devel kergja le ko piro sunnetullah. Soske isi amen jekh izjava ko islam, sunnetullah. Devleskere prirodna zakonja. Ko odola Devleskere prirodna zakonja isi sila, so amare jakha na dikhela, ama osetinaja kaj tani prisutno. Frdea jekh nešto, perela tele. Soske? Soske tele isi gravitacija, magnetno sila, hem cidela o bukja. Znači, amen živinaja ko jekh asavko than, kote isi nevidliva sile. E ko odola nevidliva prirodna sile, te čhivgjan, te hemingjan andre džinja, se ola i da energija, onda e manušeske kerea duhovno atak. Voznemirinea o sastipe e insaneskoro. Hem manipulirinea leskere čustva, leskoro hali, leskoro raspoloženie, vazdeja leskeri holi, sa zavisinela koja energija tani manipulirimi upri tute. Akava i magija, agjaar ko sanipe khuvela akava ilimi, hordžandipe, but pendžaripe, a so pomoš bengestar da sikljola pe. Soske o šejtani, sar so vakergjem, but džanela. Džanela sa o prirodna zakonja. Hem but šukar opišingja pe vojskake, sar šaj te voznemirinen Ademeskere čhave magijaja. Imam Gazali bilam vakerela, iako o pejgamberi zabraningja te sikljon pe o čerenja, sem te arakhe to drom ki pustina ili keda sian ko brodi, te džane kori tano istok, zapad, prema o čerenja te ave tuke dži kere. Ko čerenja isi džandipe, so o čerenja da isi len gravitacija upri amende. Džemati muslimin, keda sian bijamo, te vakera, tu sian bijamo novembar 13-ti. Ko doborom o sati. 12 o sati diveskoro. Odola kola kerena magije, akava i lenge but važno podatok. Odoleske da e dedžaleske but i važno ki lično karta te ovel den, meseci, godina na rađanje, soske agjaar da ka arakhel hem Imam Mehdija da. Se ola čitinena o čerenja. Bilam ko Kurani Azimušan phenela, kaj o čerenja nane kerde samo te kitinel pe i havaja kandilencar. O Allah Teala na khelgja peske keda jaratingja o nebo, nego o čerenja hem lengiri pozicija dena haberija. Akava džandipe sine dendo bašo Idris alejhi selam. Ki Biblija Ahnuh alejhi selam ili Enoh. Odova horoskop pendžaribe, horoskop čitibe, jekh kotor tari magija tana. Bašo insani but bukja vakerela. Keda bijangjovaja amen, isi zvezda so amende najviše gravitaciono sila isi la, keda amen pelem ko dijakoro vogi, keda amari daj dad spojinge pe, odija rat koja zvezda najviše sine la gravitacija upri tute, ki odija rat hem dži ko bijandipe isi tu disave energije upri tute, sar embrioni ko dijakoro vogi keda sian sine. Hem tu sian emotivno prema odola energije. Ko jekh berš ked ka avel odova periodi, isi tu periodi na sian šukar, na sian phanlo to vogi, tar odola gravitacija. Ama odola i prirodna gravitacija, nane na bari šteta. E akana, o sihirbazija, o magioničarja arakhena odola divesa. Den, mesec, godina naragenge keda sian bijamo. Hem ko odola gravitacija keda adžikerena, andre jekh negativno veštačko sila čhivela, nane prirodno, jekh džini zadužinela andre, hem odola voznemirinena e manušen, nasvakerena e manušen, počminena o manuša te voznemirinen pe, hem lengere emocije sigate promeninena pe, sigate šaj te oven vesela, te asan, sigate šaj te holjanen, ama i holi tani neprirodno, sar plini šaj te holjanel, sitna bukjenge našti podnesinela len, promeninela pe o manuš, o sojbe leskoro nane lačho, ko sojba šaj te pištinel, te vikinel, taro sojba te uštel te phirel, sa i akala išaretja kaj nekoj leske kergja duhovno atak. Definicija, soj magija dži akate. Magija tani vešto manipulacija e magioničarengeri, karši o prirodna zakonja so o Devel stvoringja len ko magnetna sile so isi ki dunjaja, ola čhivena veštačko zadužime džinija, ola da tani energija kerde i tane, e ola dena non-stop, konstantno negativno energija upro manuš, hem nasvakerena le, psihološki peravena le, rasejnena e manuše, hem čhivena le ki jekh depresija. Mazallah. Akava šaj te ovel doborom posilno, so insani šaj te šunel zvukja, šaj te pravgjol leskeri perda, hem te dikhel o vavera sveto so postojnela, o džinija te dikhel len, šaj lencar lafi te kerel, mazallah, hem šaj te avel dži situacija te mudarel korkori pes. Znači, tari magija manuš šaj merela da, isi magije so šaj merarena e narodo. Dobro, soske kerena pe akala magije? So khuvgja len ki godi te keren i magija? But jednostavno. I magija kerela pe, broj 1, zavidljivost. Nekoj zavidinela tuke ko to uspeh, ko to šužipe, ko to kher, ko to barvalipe. Akate odma nasihati. O pure but šukar kerena sine. O pare anglo narodo i tašna na ikalena. Garavindor. Soske? Taro lošna bilačhe jakha. Te sine manuša kola zavidinena tuke, najhari so ka keren tuke, jakhendar ka len tu. Odova da tano jekh energija bilačhi upro insani. Bilam ko Kurani Azimušan isi ajetja kote o nevernikja kedena pe sine e pejgambere agjaar holjame te dikhen, te šaj negativno energija te frden jakhencar upro pejgamberi, te nasvakeren e pejgambere. Najčesto amen laja jakhendar amare čhaven. Tikne, mangea len, frdea, tari jakh iklola negativno energija. I jakh proizvedinela energija. Isi la branja. Bešea agjaar jekhe dromestar, mušička ka khuvel tuke ki jakh, ej, vakerea, khuvgja mange nešto ki jakh. Mušička. Soske? I mušička džala odote kaj so isi svetlina. Akate da isi jekh odoja svetlina, jekh energija. Jakhendar astarela e manuše. Znači, zavidljivost šaj te ovel sebepi baši magija. Nekoj te zavidinel tuke. A najbaro krivco so amen mangaja te reklamirina amen amare barvalipaja, isipaja, lačhipaja. Te pazina amen taro zavidljiva jakha. Tari ljubomora. Nekoj nekas ljubomorinela, kasaja bešela, kasaja družinela pe, kasaja gelo, dži rati sine mancar, akana gelo lencar, tari ljubomora da šaj te ovel magija. Trito, taro ljubov. Nekoj zaljubingja pe nekaste, pa našti podnesinela i čhaj te ženinel pe e Memetea, e Asanea. Ili obratno, i džuvli te kerel e muršeske, našti e Amete te podnesinel filane džuvljaja te venčinel pe, hem taro ljubov kerela magija. Ili čisto mržnja, dušmanluko, garazi, mangea nekaskoro kher te batinkere, nekaskoro brako te rušine, hem hajri te na dikhen, hem rodea čare te kere duhovno atak, te rasturine jekh familija, hem akale sebependar kerela pe o magija. Znači, nikoj nane bezbedno tari magija. Nikoj. Ni o pejgamberi alejhi selam. Nekoj ka vakera, ama hodža, me kldinava namazi. Pa kldi. Šaj i magija te astari. Ama me sijum sine hadžiluko. Ako, i magija šaj te astari. Me čitinava Kurani. Ako, i magija šaj te astari. Aman be hodža. Odgovor. E pejgamberi alejhi selam astargja le. E pejgambereske magija kerge, Hazreti Muhammed alejhi selameske. Tu koj sijan? Ked keraja lafi e pejgambereske magija, valjani te džana kaj odija magija tani kerdi e pejgambereske Allaheskere izinea, te šaj te ačhol urneko leskere sledbenikonge, kaj i magija tani hak, šaj te astarel pe, hem prekalo Muhammed alejhi selam o Devel te mukel amenge jekh ilači sar valjani amen te lečina. Samo te dikha hadisi šerifi amare mangle pejgamberestar so sine. Eke agjaar. Prenesinela Ibni Merduje, thaj Bejhaki ko Delail, tari pejgambereskeri romni Hazreti Aiše Siddika radijallahu anha. Kaj e pejgambereskeri romni vakergja. E pejgambere sine le jekh sluga. Ov sine jahudija, taro Beni Israil. Leskoro anav sine Lebib bin Asim. O jahudije džanena sine kaj ov i paše e pejgamberea hem sine sluga ko leskoro kher. Pa gele zakaninge pe leske, zakaninge pe leske, kerge upri leste pritisok. Sar sluga ko pejgamberi, te lel kotor bala tari leskeri čor, tar leskere bala taro šero, kotora tar leskeri kanglik so haravela pe. Lebib bin Asim na mangela sine odova te kerel. Ama o jahudije steginena le sine. Ker, vakergja. I ov sine slabiči, popuštingja. Sar sluga ko pejgambereskoro kher, rodela sine momenti te arakhel kotor bala tar šero hem tari čor, hem te phagel kanglik. Odoleske pazinen kaskere kanglikaja haravena tumare bala. Odotar te lele jekh kotor, o bar na avela duraldan. Magija šaj te kerel pe. I kanglik tano nešto but, but privatno ko islam. Sekoj piri valjani te ovel. Hem valjani oj te garavel pe. Soske o dušmani so ka avel ko to kher, ka džal ki abdesana, ko toaleti, hem tari kanglik ka cidel jekh bal. But lokeste. Odoleske, sar so o najladžutne šeja na mukena pe ko megdani, kanglik da ma muken ko megdani. Hodža, so vakere? Dava tu izvor na džandipe kotar resena o problemi. Na džanea koj kole nijetea alo ko to kher, hem kuvgja dži ko to toaleti. A ko toaleti sa kedime ola. Koj? I civilizacija so na dikhaja le. O džinija. Odoleske te haljova islameskere preporake za zaštita. Alo li o nasvalipe? Tu poste prasta kobor mangea. Ka lečina, inšallah, Allaheskere izinea. Ama amen da valjani nešto te džana, te arakha. O preporake e pejgambereskere te džana. Nejse, akava jahudija gelo, hizmetčija ko pejgambereskoro kher, dikhela samo te resel dži ki kangli. Ama e Devlestar da sine nasibi, soske o Devel prekalo Muhammed alejhi selam manglja amenge dersi te del, amen te sikavel amen. Se te na desinel pe sine upro pejgamberi, o muslimanja nae te pakjan sine ki magija. Kaj isi, hem našti te zaštitina amen, o Allah Teala dengja šansa ko pejgamberi, za amenge urneko te ovel. Inače, pejgambere kati jen našti astarela. Pejgamber, pejgamber tano. Nejse, te čitina o hadisi, Lebib bin Asım resla dži ki kanglik e pejgambereskeri, odotar bala lelja, nekobor danda phaglja tari kanglik, legargja ko jahudije. Ale vakergja, len tumenge, aman muken ma rahat. A o jahudije but šukar džanena i magija, kabala, kabalistija. Avdive moderno bilan kabalisti te ove. Kabala. Ki pozadina tano satanizam. E šejtaneske ibadeti kerela ola. Bilan o pendžarde. Rapeira. Pendžarde pejačija taro Hollywood, zvezde. Panda na džanava kola andre, na mangava anava te dav koj tane, nane šukar ko live te andina. Ama but pendžarde, džuvlja da murša da, kola bilan kerena o znako agjaar, te šaj te aven triagolniko em jekh jak, Dedžal, ola i kabalistija. Avdive da ola postojnena, sa jahudijendar lena. Akala da o jahudije lele čvojra, phanle čvojra, ko kombo nali, ko šelo, čvori, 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 phanle, lele pejgambereskere balendar, kerge jekh kukla tari memeli hem avgin, ki odija kukla posavge suvja, lele tari hurma muršano seme, pakjarge andre, čhivge ko jekh bunari te na arakhel le nikoj, telo pani, telo bar. Aš te dikhel o Muhammed so ka ovel le. Prenesinela pejgambereskeri romni, Hazreti Aiše Siddika radijallahu anha, e pejgambere dukhala le nešto. Voznemirimo tano, ama o pejgambereskeri godi na, vazi na kana. Pejgambereskoro vilo na, leske ajetja avena. Leske vahi avela. Ama o telo leskoro, ej, ave te phene, mudardo sijum so vakerela pe, agjaar osetinela pe o pejgamberi, čudno. Vakerela e Aišake, be, ja Aiše, so ulo mancar nešto, te phene, sa dukhala ma mi snaga. Pe romnjake Hazreti Aišake vakerela. I Aiša prenesinela. Znači, e pejgambereskoro ruhi na ali magija ko leskoro ruhi. Akate te raščistina o bukja. Pejgambere našti astarena magija ko ruhi. Našti delinkerela le, našti legarela le te mudarel pe. Našti ovela opsednimo pejgamberi. Ama ko leskoro telo o Devel dengja, te šaj amen o vernikja te dikha, a, ko pejgamberi da kerge, amen de sigurno ka keren, pa amen te zaštitina amen. Prekalo pejgamberi amen sikliljam sar valjani. Isto sar o pejgamberi, šaj sine li te ujral tari Meka dži ki Medina sar ko miradži? Našela tari Meka ki Medina, soske gelo o pejgamberi peški, soske na ujrandilo? O Devel našti sine li te kerel te ujral o pejgamberi sar so ujrandilo ko miradži burakoja? Šaj sine. Soske gelo o pejgamberi peški? Te ovel primer hem urneko amenge, e vernikonge, e insanlar, tajsa ma roden e Devlestar te ujran. Ka aven tumenge belja ko šero, sar o pejgamberi mučinela pe, tumen da mučinen tumen. Ma roden e Devlestar te ujran. Palo svako jekh buti isi jekh mudrost. Bašo svakova soske isi odoleske. Odgovor isi. O O pejgamberi alejhi selam gelo ko džihad, hala jekh bar ko dant, pa gilo leskoro dant. Soske o Devel dozvolingja odova? Soske o Devel dozvolingja bar te kuvel e pejgamberen te pa gilo leskoro dant? But jednostavno. Te sikljon leskere sledbenikja, ako sian pejgamberi, ako sian devlikano insani, ka trpine hem sabri ka kere ko iskušenie akale svetoskoro. Odoleske da o Devel dengja izini e pejgambereskoro telo te astarel le i magija, na o ruhi hem i godi leskeri. Pa te grešinel i Fatiha hem namesto ajeti te vakerel amenge hadisi, hem te pišina ko Kurani leskere lafja, te muka e Devleskere lafja. Asavke greške na sine. Asavko opsednatost e pejgambere ki godi na sine. Nego ole astargja le muka ko telo, o Devel namerno dengja le odova. Te sikljova amen. E akana prema odova da o ilači da o Devel dengja. Džemati muslimin, jekh rat o pejgamberi sutja, prenesinela i Ajša. Znači, te čitina da šaj šukar ka ovel. Jekh rat o pejgamberi sutja. Ama ni sovavno, ni džangavdo. Duj melaikja sikavgjona leske ki soba. Jekh bešela telo leskere pre tergjola, a jekh tergjola upral leskoro šero. Melaikja počminge maškar peste muabeti te keren. Soj amare pejgambereja? O dujto melaiko phenela: Magija i kerdo leske. A koj kergja leske? Okova meleko phenela taro šero: Lebib bin Asım, leskoro sluga, čorgja lestar bala hem kotora kanglik legargja ko jahudije sihirbazija. Ov kergja leske i magija. Savi magija kergje leske? Pučlja o melaiko taro pre. A o melaiko taro šero vakergja: Ki jekh kanglik disave bala ote ačhile, thaj seme tari muršani hurma, hem akava garavge ko bunari, bunareskoro da anav Zu Ervan. Ko dova bunari telo jekh bar garavge i magija. Te na džanel, te na arakhel la nikoj, mangena leske muka te den. O melaikja da akale muabetestar završinge po muabeti, ujrandile tari soba. O pejgamberi uštilo. Duka isi le ko telo. Aj, vakergja, subhanallah. Lebib bin Asım, mo sluga ko kher, so kergja mange. Javinovela, tajsutno sabaj, o pejgamberi kedela pe ashaben, phiren, vakerela, džaja ko bunari Zu Ervan, prenesinela pe bilam Hazreti Ali kerremallahu vedžheh, khuvela andre ko bunari, arakhela o bar, vazdela o bar, dela o dan, so ikalgja, ake te vakera. Tajsutno sabaj o pejgamberi nekobor e ashabencar gelo ko odova bunari, jekh taro ashabja hulilo ki leste thaj ikalgja seme tari hurma, so sine garavdo telo bar. Ki leste sine kotora tari pejgambereskeri kanglik, hem nekobor bala tar oleskeri čor. Ote panda arakhle jekh kukla. Kerdi sine tar avgineskeri memeli. Ki late sine posavde suvja čhivde. Upri leste sine šelo phanlo ko 11 čhojra, pakjardo šelo. Tegani hulilo Džebrail alejhi selam, keda ikalge odola bukja, alo Džebrail alejhi selam, sikavgjola e pejgamberes. Vakerela: Ej Muhammed, akava kergjem, te ačhol akana škola te ummeteske. Hajde akana, objavinela pe tuke duj sure, sura Felek, sura Nas. O sol duj sure isi la 11 ajetija. Svako ajeti ka okujne, Kul e'udhu bi rabbil felek, min šerri ma halak. Sar ka okujne, po jekh čvori ka prave. Hem ka ikalen osuvja tari kukla. O pejgamberi alejhi selam vakerela, keda ikalena sine Jusuf, dukala le sine, ama odma posle nakhela sine, hem sar ikalena osuvja, pejgambereskoro bedeni, leskoro trupo, rahatlingja, na sine le duka više. O ashabija keda dikhle kaj o pejgamberi lokilo, nane le ništo više tari muka ko telo, o ashabija rodinge izini te mudaren Lebib bin Asime. A o pejgamberi žalovitno. Kaj o pejgamberi ka vakerel mudaren filane? O pejgamberi so vakergja? O Allah Teala na samo mange, celo me ummeteske dengja jekh ilači, objavingja sura Felek hem sura Nas. Ola i amenge jekh nuri e Devlestar, akala duj sure arakhena amen tari magija, akala duj sure ilači baši magija, koj nasvalo džinendar, bengendar, magijatar, akala duj sure neka okujnel, o Devel mange hem me ummeteske ilači huljargja tari objava, taro vahi. Sigurno ka ovel hem kaznimo da odova koj kergja akaja magija. Mučen Allaheske, o Allah ka kazninel len, vakergja. Kaj arakhena akava hadis šerif? Imam Bejhaki zabeležingja, Imam Buhari, thaj Imam Muslim. Bejhaki zabeležingja eftato tomi, 92, 94-to hadis šerif. Buhari, 3268-to hadis šerif. Muslim, 2189-to hadis šerif. Argumentija, adresa, kote ka arakhen. Islam paćala, isi magija. Islam phenela, ako kldinea, pejgambere da astarge magija ko telo, tumen da ka astarel tumen. Ja. Šaj? Magija i hako. Dobro, kotar akala sikile akala magije, koj sikavgja len bre? Sa to borom bukja kotar džanena? Odgovor isi. Prav Kuran Kerim, sure Bekare, 102-to ajeti čitile. Te čitina o ajeti. Kote ko Kurani andinela pe magija, em koj angja i magija te siklol pe. Bekare sure 102-to ajeti. O Devel phenela: Bismillahirrahmanirrahim. Sledinena sine odova so benga vakerena sine ko vakti keda vladinela sine Hazreti Sulejman alejhi selam. O Sulejman pejgamberi na sine neverniko, kjafiri, nego o benga sine kjafirija, o šejtanja. Ola na paćana sine ko Devel. Sikavena sine e narodo ki magija. Oj, ko vakti Sulejmaneskoro magija sikavena sine o šejtanja. Ola dena sine odova džandipe e manušenge, Ademeskere čhavenge. Ama o šejtanja kastar sikile? Dikh akana. Ola so lele o džandipe so sine objavimo huljardo duje melejkonge. Taro Babil, Harut hem Marut. Isi duj melejkja. E Devlestar hulile ki dunjaja. Harut, Marut. Kote? Ko Babil, Babilonija. Ko Babil objavingja pe i magija, bašo kaste, bašo Harut hem Marut, so sikavena sine e narodo ilimi, džandipe, magijatar. Dobro, soske meleikja te sikaven magija? Te keden učenikja taro manuša, duj meleikja, pravge škola, e Ademeskere čhaven te sikaven magija. So i akaja buti? Akava sar alo. Ko Babil i magija sine but šundi. Ki Babilonija. Pejgamberi da te avel sine, te sikavel mudžiza, o narodo vakerena sine: Abe, tu so sikavea mudžiza, amare magioničajra ko pazari kerena le. Hem na poštujnena sine e pejgamberen pe mudžizaja, o pejgamberija so sikavena sine čudo. Soske ko pazari da sine magioničajra, kola kerena sine razna magie anglo jakha e narodoskere. Pa o Devel huljargja duje melaikon, Harut hem Marut, pravge škola, hem e narodo sikavge len ki magija. Sar kerela pe? Soj magija? O efekti tari magija so šaj kerea e magijaja e manušenge. Soske akava sikavena sine? Te šaj o narodo te haljoven soj magija, a ked ka haljoven soj magija, ka priznajnen soj mudžiza. Hem nae te heminen mudžiza magija. Se angli mudžiza i magija phandela po muj hem ovela nesposobno te ovel aktivno. Odoleske da akala duj melaikja hulile ki dunjaja Allaheskere izinea, e Ademeskere čhaven ko Babilon te sikaven magija, te šaj o narodo odole thanestar te keren razlika magija hem mudžiza. Te den prednost e mudžizake, te haven kaj magija tani manipulacija prirodna zakonencar. A i magija, odnosno o mudžize, nane la ništo taro prirodna zakonja. Sa i kontra prirodna zakonja, kontra nauka, kontra fizika, kontra hemija, i magija našti resela le. E tegani ovela mudžiza. Jekh buti te ovel mudžiza, mora te džal kontra i nauka. Našti i nauka te definirinel i mudžiza. Primer, o Musa sar pravgja o more. Odova i mudžiza. Našti nauka te anel rešenie akaleske. O Isus sar vazdingja manušen, mule manušen. Nane nauka akate. Te araklja i nauka, ke akava i o sebepi odova mudžiza nane. Odova nane mudžiza. Mudžiza avela taro lafi adžz, so značinela te kerel tu nesposobno angli leste. A kaja sila kerela tu nesposobno. Znači, i nauka adžz ka ovel anglo mudžize. I nauka nane la definicija. Ked i nauka phandela po muj hem vakerena: vazdava me vasta, na džanava soj. Mudžize i. I nauka, i logika, i filozofija, hem i magija, valjani te phanden po muj, te phanden le pe vasta, hem te oven nesposobna, adžiz te ačhoven angli mudžiza, tegani i mudžiza. Pa Harut Marut sikavena sine i magija, o narodo te džanen soj i mudžiza, hem te del pe prednost e pejgamberenge. E akana potele o ajeti e magijakeri šteta objasnine, te čitina. Odola melaikja nikas na sikavena sine ki magija, sa džike da jasno na phenena sine: Ej, tu so sikljovea i magija, tu sian telo iskušenie akana, o Devel iskušinela tu. Ma te keren lošnipa hem džungalipa. Se ka oven kjafirija hem nevernikja. Akava sikavaja tumen te džanen soj mudžiza, a na te keren bilačhipa e manušenge, se agjaar ka oven kjafirija karši o Devel. Ka gazinen Allaheskoro lafi. Oven pokorna e Devleske, sikljoven i magija, ama te džanen soj mudžiza. Odoleske amen alem magija te sikava tumen. A tumen te lelen i o akava džandipe magijakoro. Hem gelen e narodoske te keren pharipa. Akava i tumaro iskušenie, te gelen kjafirija ulen. Akatar amen haljovaja koj kerela magie, kjafiri tano. Nikoj našti džala nekaste te vakerel: Šun mo phral, ker mange nešto, ama lačhipe be, te ženina ma odole čhijaja. Kova be lačhipe odova? Kova be lačhipe? Tuke lačhipe, ja leskere dijake, dadeske? Savo lačhipe odova? Rušinea jekh kher, jekh familija. Tu samo tele te manglja. Estagfirullah, dali oj tut mangela tu, dali oj nekaske dengja lafi, sar šaj tu te phene akava i lačhipaske parni magija? Kotar isi parni magija? Sa i magija si kali. Nigde nane lačhipaske, šukaripaske. Ma džan nigde. Amende isto agjaar but droma avena sine ki tekija asavke bukjenge. Sekad amen ko životo odbingjem akale narodo. Sekad odbingjem, nikad, estagfirullah, thumme haša, Allah Teala amenge svedoko, nikad na primingjem asavke manušen amen. Amen avaja tari odova than. Sa akala bukja me jakhencar dikhljum so desinela pe. Save nasvalipa isi, kola manuša so kerge, sa angle amende avena sine, rovena sine, priznajnena sine. So o Devel rakjakoro ked ka da i dova, rakjakoro steginena len sine o meleiki, ola avena sine, priznajnena sine, kaj pharunge, so kerge, teube istigfar kerena sine, našena sine. Ja, amen džanaja pa vakeraja. Džanaja pa vakeraja. Odoleske akana Ramazani, mangava te pomožinav me džemateske. Ma hardžinen tumare love. Koj rodela tumendar love, našen lestar. Ov da pi duša bikingja bengeske. Lovencar na biknela pe o Kurani. Akava sa bizo love alo pejgamberestar, o Isus agjaar li lečingja e narodon. Sakati pirgja, rodingja lestar pare li? Korolo dikhlja, rodingja lestar pare li? Mule da vastingja, pare li lelja? Koj dengja, so vakergja? Phrav mo drom. Allaheskoro lafi primin. Ma de ma nešto so ka dujrarel ma Allahestar. Odoleske me da, sar tumaro učiteli, dužno sijum te vakerav tumenge, te arakhav tumen, te braninav tumen. Dži akate te na manglen pono odori, tumen džanena tumenge, ta ko sudno dive ma vakeren, ej, o hodža džangja, na vakergja. Mo bordži sine te vakerav, kobor šaj ka pomožinav tu. Pono odori, tiri buti. I akana, o meleikja vakerena: Ma len te keren i magija, se kjafirija ka oven, telo iskušenie sien. A o Devel, odole, o Devel dengja džandipe odole melejkonge, hem ola sikavena sine e narodo sar te ulaven romni taro rom. Dikh, dikh, ajeti akava. O meleikja sikavena sine e narodo sar te ulaven romni taro rom. A bizo Devleskoro izini ola našti kerena sine šteta nikaske. Ake o odgovor, dali i magija avela Devlestar ili bengestar? I magija o beng kerela, ama o Devel dela izini. Se bizo izini Allahestar o beng da nane le sila. Tu kergjan nešto pa o Devel so iskušingja tu. Te džane akaja buti. Odija magija na avela hajt hujt. Ki odija magija isi nešto. Nešto kergjan. Akana me ka vakerav tumenge, biljam so valjani te pazinen, keda džana te nangjoven. Pazinen. Anglal te okujnen i dova, te kuven ko vece, ma kuven, soske ko toaleti pherdo i odoja civilizacija so dikhela tumen. Isi džini so ka zaljubinel pe upri jekh džuvli. Ili upri jekh murš. Biljam ka rodel laja te sovel. Biljam laja ka pašljol. Odova da isi. Odoleske, Allahumme inni e'udhu bike minel hubsi vel habaisi. Dova angleder te kuve ko vece. Ka len jekh listo. Listo. Hodža, sar sine odija dova, pišin mange. Ili me šaj ko akava dersi, ko porake te mukav tumenge i dova da. Ka len odija dova, ka pišinen la hem avrijaldan, na andre, avrijaldan ko duvari, i dova keda kuvea ko vece, hem i dova keda ikljovea taro vece. Kuvea ko vece, čitinea la: Allahumme inni e'udhu bike minel hubsi vel habaisi. Dobro. Ko prevod, Devla, arakh akale robo, akale čorole, akale verniko, taro džungalipa, melalipa, pislukja, taro lošnipa, so dikhela pe, hem na dikhela pe. Taro vidlivo hem nevidlivo pisluko. A maškar lende tane hem o nevidliva, amare dušmanja. So šaj kerena amenge belja andre. Odola duj dove, anglo udar, neka oven, kuvea ko vece, muslimani sian. Valjani te ovel tu ki ajna da keda dikhea tu, ajnakeri dova. Ja Rabbi, so sar kergjan ma šužo, Ker ma šužo te ovel hem mo huj, mo ahlako. Aj na ker i dova. Ked ka dikhe tu ki ajna, te čitine i dova. Ked ka khuve ko WC, te čitine i dova. Ked ka ikljove taro toaleti, gufranek, elhamdulillah. I dova. Najopasno i te tuširine tu, hem keda tuširinea tu, kaj so tuširinea tu, te kere tikni nužda. Pani te muke. Ma te kere. Kergjan. Muk so kergjan. Akana šunea, šunte hodža. Odote but ka stradine. Se na sien andre korkori. Ma zadržinen tumen ko toaleti bez potreba. Poviše vakti. Završin ti buti, ikljov sar insani. Kobor zadržinea tu, odote problemi isi. Ola sikljona sine taro melaikja te ulaven romni taro rom. A bizo Devleskoro izini ola našti sine kerena šteta nikaske. Ola sikavena sine ko odova so šteta anela, a korist na anela. Džanena sine kaj odova koj ka sikljol i magija, ko okova sveto nane te ovel le nisavi nagrada ko Devel. Čačipaske, džungalo i odova samo te džanen bašo so ola bikingje pe. Demek, tikne lovenge gelen, kergjen magija. Bašo so bikingjan tu, tajsa ko ahireti ani phabardi džehennemeskeri jag večno ka ačhove. So hajri isi odole magijatar? Daravkerela e magišaren. Hem odole manušen so džana te roden pomoš taro magišajra. So tu džaja te dikhe ko fali, ko pani, ko gravo, ko karte? So rodea odote? Koj džanela i idnina sem o Allah dželle šanuhu? Ha, ola da džanena, va, ha, ola pogodinge, točno pogodinge. Ama kotar džanena? O džinja čorena informacija e meleikondar. Hem odola habeira legarena ko akala gatačija, ko akala magišajra so dikhena, so bajnena. Hem lenge prekalo vesvese ki godi čhivena odola informacija, hem ola pogodinena tumendar. Točno. Pejgamberi alejhi selam vakerela, koj ka džal te dikhel peske ko fali, dali ki kafa, dali ko pani, dali ko gravo, dali ko bilo so. Geljan li odori, o imani našavgjan, valjani ponovo teuba te kere, ponovo muslimani te ove, hem sa te sevapja našavgjan te džane. Kafiri uljan, nevernik uljan, odoleske o muslimanja ko akala bukja buti nane len. So mange but porake avena, hodža, dikhea li ko Kurani? So te dikhav ko Kurani? Ko Kurani ajetija isi, me dikhava. Ko Kurani opomena Allahestar isi. Ko Kurani o Devel zakaninela pe džehenneme amenge. Ko Kurani o Devel rodela te oprostinela amenge. Rodela te kldine namazi, te ova insanja. So te dikhav me ano Kurani? Asavke bukja mukhen, odola so dikhena ko Kurani bilem na dikhena. Ola i vavera lila. Lila magiengere, sihireskere. Nane ola vrska Kurane. Bilem Kurani okuingjan li anglo odola lila, odola lila nane len nisavi funkcija, frde len. Soske? Pa o Kurani hem leskoro, Devleskoro lafi na dela ola te funkcionirinen, se Devleskeri sila upri lende. Kaj ka keren buti? Bizo Allaheskoro izini. Ja. Nejse. Imam, ha, šaj li magija te mudarel insane, vakergjem deka šaj, Imam Kurtubi phenela, isi nekobor vrste magie, jekh olendar tani magija te mudarel manuš, odola tano vesvese e manušeske te čhivel pe ko kolin, te rodel taro stres, tari muka, te frdel pe odnegde, pa kaste ke arakhel pe situacija. Akava isi le magija. Hem mudargja filene manuše pe magijaja, ko šerijati valjani i islamsko policija, hem o islamsko sudo odole da manuše kisas te keren. Soj kisas? Nali isi odova zakoni zab za zab, oko za oko, dand dandeske, jak jakjake. E akana mudargjan manuš, tu da mora te mudara tu, phenela Imam Kurtubi, ki fetva, hem phenela amenge kaj magija bilem šaj te mudarel e insane. Odoleske tari magija dur te ova. Magijatar, kobor da te ljubomorine nekas, kobor da te mange nekas, kobor da te mrzine nekas, te pojavingja pe asavko nešto, samo vakere: "Euzu billahi mineš-šejtanir-radžim." Ja Rabbi, tu sar ka vakere, ko mo kaderi me složinava ma odolestar, hem dujrar tu tari holi karši nekova garazi, te ovel leske akava, te kergjol leske odova, se odova pohari, pohari ko to kolin bajrola, hem ka rode čare ki magija da ki krajka, samo te ane šteta filjane manušeske so mrzinea le, hasedi isi tu, našti podnesinea leskoro uspeh. Katijen odova ma dozvolin, phralalen, phenjalen. Znači, magija, akava i buti so valjani te džana, i magija šaj te ovel ko kher. Ko kher te kerel la, pa tu keda khuvea ko to kher, uvek se kma kuklela, tu našti bešea ko kher. Khuvea ko kher, phajrola holi e romnjaja, na džanea soske. Ili pa i romni frdela pe upri tute, a na džanea, na sine oj asavki so ulo laja. Marea bez potreba te čhaven, jekh tikni buti ka desinel pe, phagja rušinea ko kher. Akava i magijengere išaretja, frdime i ko kher. Šaj te ovel ko kher. A šaj te ovel i magija hem upro manuš. Hem o manuš promeningja po huj, isi le dar. Ked nangjola, našti phandela but pe jakha, soske mislinela nekoj dikhela le. Keda ačhola korkori, non stop iranela pe palal, isi le oset kaj nekoj pali leste dikhela le prisutnost. Tuširinela pe, našti phandela pe jakha, osetinela nekoj dikhela le. Upro manuš keda i magija. Isi le čhadipa, našti čhadela. Šero dukhela le, ilači, medicina na arakhela leske kaj o problemi. Šaj rakjakoro te uštel, te pirel o insani. Avela leske vesvese ki godi, nangilum, ama dali šukar lelum gusuli, panda jekh drom nangjola, lelum abdezi, ama dali utkingjum nešto, iranela pe panda jekh abdezi lela. Kldingjum namazi, ama štar li, trin li. Akana ni jekh drom, duj drom te desingja pe, okej. Ama non stop tuke akava avela, štar li, duj li, pandž li, grešingjum, na grešingjum, vesvese išareti prisutnost tari magija šaj te ovel. Počminela manuš te bistrel, abe kaj sine, kaj mukljum, so sine, lele be ko posledno vakti but bistrava. Akala išaretija tari magija nekoj šaj te kerel. Džungaiba thaj oset bašo čhadipa, misle ko samoubistvo, holjamo upri romni. Avri sian sa šukar, ko kher sian voznemirimo, neprirodno nervoza, sa akala tane išaretija upro manuš soj kerdi i magija. Šaj i magija te ovel ko tere mangle, ko čhave, ki romni. Odova da šaj te ovel, maškari sasuj em bori, šaj te ovel. O išaretija tane akala. So isi? Dobro. So te vakera panda. I magija šaj kerel pe ko hajba, te pazinen kaste so hana. Ma te han hajba bizo bismillahirrahmanirrahim. Soske vakeraja, o čhaj angli mande, me bismillah phenava. Soske vakeraja bismillah? Te sine da jekh ločnipa odma te čhinave. Šaj hajbaja, šaj pibaja magija te nakavel pe. Ili trito forma, šaj negde te džal pe te pharunel pe šej. Dali ko grobija, dali negde ki njiva, dali ko disavo telo kaš, dali ko odola purane polska vece, septička jame, odote čhivela pe, odova da isi. Maazallah, isi doborom džungale, estagfirullah, ki dženaza andre čhivena len, ko kabri, so lošna bukja i odova. So lošna bukja i odova. Bilam isi, sar nangjarena i dženaza, ko muj e dženazake čhivena. Magije, demek sar i dženaza lafi na kerela, filan manušeskere da muj te phanljol. Pa, save kjafirja isi. Odoleske te pazinen da koj na angjarela i dženaza. Khuven tumen da andre. Dikhen so kerena e dženazencar. To dad, ti daj, khuv tu da. Dikh, duraldan dikh, na ovela ništo. Toro pašutno i. Na džanea tu, ako neka na angjarelo, tu dikh. Soske razna bukja kerena pe upro dženaze amare. Ha, te pazina amen, amen džanaja, amen beršenca meri kergjem asavke thana, amen džanaja so desinela pe narode. Avena amende posle, te okujnel. Problem. E akana, te nekoj osetinela sa akala išaretja so vakergjum, dukala tut o šero, muka akate, pharipe, kopike, senka dikhea, ej, te phene nešto naklja, a odova dikhljum. Rakjakoro bešea, šunea nekoj khuvela bom, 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 bom. Ili nekoj nešto phirgja, phravdilo udar, naklja nekoj, dikhea, počminea taro suno te džangave tu pištaja. Akala bukja te desinena pe. Počminea non stop te bistre. Porano na sine agjaar, jekhe dromestar astargja tu. Dukha non stop ko negde ko telo, a doktori našti arakhela o čare, sumnine da više kaj tano magija. E onda, akana vakerava tumenge duj bukja so valjani kere te ikeren, e magija, ajde, sar lan, te ispratinela, ajde, pravo udar, te pike te dikhav, te phene. So valjani te kere. Len tumenge penkalo hem listo, pišinen akava, te ovel tumenge, soj da te desinel pe mara. Dikhen akana. Ka len te i magija ko insani. Isi magija ko kher, isi magija ko insani. Agjaar li vakeri? Agjaar li. Ko kher i kerdo? Sar vakerela, ej, gelen be ki jekh nevo kher ki kirija be, našti o čhavo te sovel be. Abe non stop trka kerdilem ko kher. Iklilem taro dova kher, rahati siem. Ko kher i kerdo. Ko stani i kerdo. Manda sine ma, kaj na phirgjum me da isto, ko mo životo iskustvo, dikhljum, šungjum, kergjum, teringjum mange e Devlea. O Allah Teala pe manglen ka arakhel len. Šaj te nasvalil to telo, ama ti godi hem to ruhi te ave dži ko mudaribe, te ave, o Allah Teala arakhela e vernikon. Sar so arakhlja e pejgambereskero ruhi hem godi, amaro da ruhi hem godi ka arakhel te sledingjem, hem te ulem sledbenikja e pejgambereskere. Samo o telo šaj te ovela, i, abe nešto dukhala, ama poviše našti astarela ti godi. Sar verniko. Ama te kergjan disave greške, hataje hem tu da. Pazin, isi situacija, ilači da, zavisi kasaj astaraja tu. Maškar lende isi hem čorole, azgnja, a isi hem but, but zorale. Subhan. Hem isi but, but zorale, te zakačingjan tu lencar. Garazi kustika, kustika ka ikere. Odoleske valjani te oven te Devlea, ma dara. E akana. Te i upri tute. Sumninea upri tute tani. So valjani te kere? Lea tuke lon. Lon. Hari lon lea ko jekh. Me na lelum, valjangja šaj te sikavav tumenge agjaar ko live da, kobor te čhiven, sar te čhiven. Grešingjum da šaj. Lon lena, ki jekh hari sar tacna keda čhivaja puding. E, odote, nali? Ili sladoleti kaj so čhivaja ki odova stakleno. Sar vikinela pe, na? E, odote lon čhive. I akana, upri odova lon. Prvo kerena nijeti. Nali, lena tumenge abdezi. Lena čisto, sa temizi, abdezi, gusuli, isi tu, akana, sar muslimani so terinela pe namazija, bešljan, o lon angle tute, akana, okujnea. Jo prvo vakerea o nijeti, Devla. O nijeti kerava, isi ma Asavki dar, asavki muka, mislinava kaj magija. Te sine i magija mandar dujrar. Ili pa, Devla, mo čhavo nane šukar. Ili mi romni, mi daj. Ili mo amal. Odova des. Kerea o nijeti, andinea koj. Kergjan li o nijeti kaske okujnea, 70 drom Fatiha. Elhamdulillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki jevmiddin. Fatiha. Tumen akana pamtinen, ko ilmi hali ka arakena akala ajeti. 70 drom Fatiha, jekh drom ka cide, E'udhu billahi minash shejtanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, elhamdulillahi Rabbil alemin, Errahmanir rahim, okujnea. Završingjan palem, bismillahir rahmanir rahim. Ama ko akala 70 drom, to čungar ma te nakhave palal, te gltine. Na, ruminea. 70 drom okujnea, bizo to čungar te gltine. 70 drom okujngjan li, phudea ko lon. Phudea. Biram hari o lon te prskinel le. Dobro šukar ka phude. Phudea ko lon ki odeja, ko odova sahani, phudenea ko lon. Posle, 70 drom Suretul Ihlas, Kul huvallahu ehad. Ka len, ka keren 70 drom, točno brojka ka ciden. 70 drom sure Ihlas. 70 drom sure Felek. 70 drom sura Nas. 70 drom salavati. Allahumme salli ala sejjidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. 70 drom ka keren. Hem 70 drom tari sura Junus. 80-to ajeti. Jekh ajeti tano. 70 drom odova da okujnena, hem phudena ko lon. Dobro. Odolen londea so kere. Nekobor drom ko dive ka le, ka ližine. Ko to hajba, odole lonestar, okujmo lon, ka čhive. To hajba daha, ti manđa daha, odole lonestar. So kerela o lon? So rodela o lon? Šun šukar akana. O lon khuvela ko rat, a o rat khuvela ko sa o thana ko telo, pa kaj da te ovel garavdo, kaj da te ovel garavdo, i magija, o džini prisutno ko to telo, khuvela li o lon sar hranlivo materija, soske sar šekeri pendžarela le, sa o telo hraninela pe odole londea, hem na podnesinela i magija svako dive, agjaar dži o lon na završinela. Ja ki manđa, ja tu po hari tati, na but. Isi nasvale taro pritisok, taro lon ka vazden o pritisok. Ma but. Duje divenge na završinela ka. Pa akava isto sar primer mangea te sikljove jekh sura. Jekh sura jekhe diveske odma našti. Povtorinea, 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 ki ti godi ti ikerela. Znači, ki ko lon ka okujne, taro lon po hari. Ma sigja. Hem odova po hari, po hari, jekh kurko, duj, trin neka džal, ka dikhe ka promenine tu. To stres ka našave, ti panika ka našave, ti dar ka našave, nane te dara, nane rakjakoro te phire, nane te ove holjamo, nane te kere čingar ko kher, nane te mare te čhaven, to kher na kerela tuke nisavo pritisok, rahati sian, ka dikhe, pamtin hodžaskere lafija. Soske o lon, soske o lon khuvela ko rat, odoleske. Ko rat khuvgja li, ov džala ko sa o organja. Kaj garavela pe? Primer, akate garavela pe negde o džini. Ko disavi vena, telaldan, ko bubreko, akate dukhala tu, akari khuvgja, okori gelo. Phirela. Soske o pejgamberi vakergja, o šejtani vakergja e pejgambereske: Ja Resulallah, me khuvava ko Ademeskere čhave, ano rat phirava leske. Ko rat phirela tuke. O šejtani fe la'netullahi alejh. I tu ko rat keda čhivea okujmo nešto, odova le voznemirinela le, odova le tharela le, akava i but efikasno ilači. Ake korkori, pandž pare o leko, pandž pare o leko, ma hardžinen 2-3.000 evrija te den ko bajače. Hem samo te aven, hem pazinen tumen. Pazinen, arakhen tumen, legarena andre e bajačen, phenela: Muk mange akaja soba. Khuvela, dikhela koja soba, kote isi o zlato da bešela, odote da bajnela, lel posle o zlato, gelo. O bajači. Hem vakerela: Ma khuv andre ki soba efta dive, bajmo tano. A odotar o zlato da legargja, rode ta arakhle više. Amen šungjem akala muhabetja, ale amenge, ki amari teke avena, žalinena pe, posle kukinena pe. Kaj gelan be tu? Tu na pučlan ko Devleskoro than. 300 berš amen vatani isi amen, 300 berš mo papo kergja, mo parapapo sine, mo dad sine, amen akana nasledinaja. Odova nikad nikaske jekh phago muhabeti na vakergjem. Nikad jekh lošnipa na desingja pe, nikad jekh rezili zemja amaro na iklilo. Soske amen Kur'aneja gelem, imaneja gelem, iskrena siem sine, sikavgjem e narodo. Bilam koj khuvgja amende zanateja iklilo. Pučen, dikhen dali nane agjaar. Koj khuvgja ki amari škola e tekjakiri zanateja da iklilo. Dali bisterge, na bisterge, lengeri buti. Sa akala amende siklile. O hodžalajra da siklile, akala da siklile. Ama amen dengjem. Panda da daja, dikh akana, akale bukjake rodena 3000 evri e narodostar. Me, hajt le ko jekh dersi. Tumen sien mo džemati, me tumencar Ramazani postinava. Tumen šunena mo dersi. Tumencar ko sudno dive me ka iklivav anglo mo Devel. Tumen molinena tumen mange, me molinava ma tumenge. So ka hardžinen tumare pare akaleste okolese, ale tuke ole ko bizo pare. Ja. Akava i te sine mange upri tute. Te sine ko to kher. But jednostavno, šut isi tu li šut. Isi šut nali tari phabaj. Šut. Nikad našti podnesinena o benga šut sar khandela. Pa, nema šanse. Tharela le, mudarela, odoja khand našti trpinena. Šut. E akana ka len jekh bardako pani. Bardako pani. Jekh bardako čučo. Si, valjangja te sikavav tumenge sar kerela pe da. Ama pamtinen. Čučo bardako. Ko odova bardako jekh tretina šut čhivena. Jekh tretina šut. Jekh tretina. A duj tretine čhivena pani. Mešinena odova. E akana, akava i o ilači, ama valjani akana te okujnel pe odova. So okujnela pe khereske. Prvo nijeti kerea. Hem vakerea, ja Rabbi, me sumninava ko mo kher. Ili ja Rabbi, me sumninava ko Asaneskoro kher. Mo phrali. Parenge akava ma kere. Te kergen le parenge, nae te uspinel. A te kergen le ač te probinav, odova da nae te uspinel, soske tu našti e Devle ko iskušenie te čhive. Dali ka pomožinel ili na. Koj sian tu e Devle te iskušine? Agjaar, maazallah, kjafiri ka ove, ti verba ko Devel ka našave. Ma o iskušine Devle, nego te kergjan, ka verujne ko Allah. Ko leskoro jekhipe hem baripe kaj o Allah pe ajetencar, pe resilaja pomožinela okujbaja. Se okujba Allaheskoro lafi, Allaheskoro kelami taro leskoro sifati. A o sifati nane odvojimo tar leskoro zati, o Allah pomožinela. Koj halilo akala lafija. Terminologija upotrebini. Nejse, ko šut okujnea. Prvo nijeti vakerea, dujto, efta Ajetul Kursi. So i Ajetul Kursi, ka arakhe ko ilmihalija, ja da javin tu privat, ka objasninav tuke. Efta Felek. Efta Nas. Efta Ihlas. Efta Fatiha. Efta drom Kul ja ejjuhel kafirun. A, i sura. Akala bukja lea. E akana so kere? Lea akava, prskinea ko celo kher. Bilam so isi amen ola ts, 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 o spreja bašo džamija, bašo džamija. Čučaren, thoven sa odova šukar, andre akava šut čhiven. Na celo, jekh doza. Soske jekh doza ka valjani tu hari te pije, te na ulo upri tute, da. Jekh piba šukar, ko rat te khuvel tuke odova okujmo. Soske o šut našti ola podnesinena. Kotar akava be džandipe, hodža? Taro iskustvo. O iskustvo ko islam dokazi. Tedžrube, akaleske vakeraja ko islam, te na haveja. Tedžrube. A, o iskustvo dokazi li ko islam? E, soj? Musa alejhi selam so vakergja Muhammedeske ko Miradži alejhi selam: Ej Muhammed, iran tu ko Devel, 50 vaktija buti, me sijum sine angli tute pejgamberi, džanava akale narodo, 50 vakti našti izdržinena o namazi, neka huljavel o Devel taro namazija. Pejgamberi irangja pe, mukle ko 40. Irangja pe panda jekh rom Musa: Ma, buti, me angli tute sijum sine ki dunjaja. Agjaar pelargje o namazi dži ko pandž. O Musa vakergja: Iran akala da but. Nae te kldinen. Angli tute sijum sine, džanava e narodo. Ki kraj kaj o pejgamberi ladžandilo te iranel pe ko Devel, angja amenge pandž vakte namazi taro Miradži. E akana, Musa kotar džangja? Taro iskustvo, znači tedžrube, iskustvo ko islam, džaiz tano. Bilam Ibni Tejmije, Ibni Tejmije, rahimehullah. Ov da isi le zikirija hem virdija, kola kerena pe ko posebno momenti, ko posebno vakti, ko posebna thana, taro tedžrube, iskustvo, kobor drom te kergjan jekh Allaheskoro anav zikiri, so šaj tuke te kerel sar benefit hem korist. Lestar o blagodet te kede. Ibni Tejmije da ko pere lila akalenge dengja than. Odoleske nane diskusija soske lon hem soske šut. Nane diskusija. Odova i tedžrube, iskustvo taro ulema, taro alimija so bavinge pe akale bukjencar, ola havena nešto pošukar amendar. Ja. Nejse, ko akava šut, znači, jekh delo pijeja, te tharel andral te sine, ko khera te sine, prskin sa ka našen, sa ka džan, em jekh kotor muk, e akana akava so valjani. Jekh kotor ka muke ko jekh kazani ka čhive le, hem pani ka čhive, tato pani. Ama ki jekh odaja le, kori odole panjeja ka nangjove. Na but te nangjove, nego upri tute te nakhel odole panjeja. Ka oven učarde te ladžutne thana peškireja. Na te nangjove, na džanava te sar tuši so lea, nego šero, taro šero dži tute te nakhel odova pani, ka le jekh balani ki soba, ki abdesana, na okujmo odova pani, ko vece te na džal. Odova okujne le, okujmo pani, akana em o šut andre ko kazani, odole akana angjare, na but, hari kobor te nakhel, tar te bala, tar to telo, tar te vasta, tar te pre dži, tele sa, nangiljan li odole panja, palem kedeja o pani ko legeni, ki odeja balani, ki odeja kopana. Odova pani ka čhore le ko lulugja, negde kaj so na gazinela pe, sepak andre ajetija okujme. Valjani sajgija, na ki kanalizacija te frde. A, sajgija Kuraneske valjani verniko te ovel le, ko asavke thana, ko čajra, ko kaj so na gazinela pe, ko lulugja, odote te čhorel pe šukari. Pali akava kukure ko si, nane tu ništo. Akava sine o leko tari magija. Magija desinela pe, magija isi, magija manuše šaj te mudarel le, te čhivel le ki depresija, ko stres, magija e manuše šaj te legarel dži ki ludnica, dela oset kaj nekoj ne prisutno i, dela dar, terinela e manuše ko soiba, te asal, te pištinel, te kerel, kana ponekad šaj te asal, manuš asal ko suno dikhlja. Ama non stop odova te desinela pe, vike, odova nane prirodno, znači. Disave duka ko telo, a o doktorija ilači našti arakhle, sa akala išareti baši magija. Znači, odgovoringjam, so i tani magija? Magija i nešto nevidlivo. Isi, postojnela, e manuše astarela. Magija tani vešto manipulacija prirodno zakonencar. Astarela li magija e verniko? Astarela e verniko, bilam astarela e pejgambere. Šaj li magija te mudarel manuše? Šaj te mudarel e manuše. Devlestar li avela ili bengestar? O beng pomožinela, ama o beng kerela, ama o Allah Teala izini dela. Bizo Allaheskoro izini jekh patrn taro listo taro kaš na perela ki akaja dunjaja. Akala sine o dersi baši magija. Džemati muslimin, arakhlovaja ko posledna 10 divesa taro Ramazan. Ko akala posledna 10 divesa, o Devel oprostinela e verniko. Te zajaknina amare ibadetija. Više Kurani te čitina. Te smirina amen odolencar kasar siem holjame. te dža te resa amen amare dijaja, amare dadeja. Te ova ko kontakt amare pašutnenca. Te molina amen jekh jekheja. Akana i o divesa keda o Devel oslobodinela e grešnikon tari džehennemeskeri jag. Akana te ova pokajnikja karši o Devel. Te postina, koj sine nasvalo, neka dolela akala da divesa, neka priključinel pe ko posti. Koj na postingja, neka khuvel palem ko posti. O Devel barem ko akala 10 divesa te dikhel amen ki molitva, hem te oprostinel amare grevija. Ko akala 10 divesa, alo vakti hem amaro finansisko ibadeti da te andara ko than. Zekjati. Sadakatul fitra. Sadaka valjani te da te ulava Allaheske ko anav. I romani islamsko škola, so sine tumencar 30 dive ko masek Ramazani, prifatinela tumare donacije te donirinen ki amari škola. Tumare donacijencar amen osposobinaja amen dži berše palem te družina amen ko Ramazani, te delina te ulava lila, te sikava učenikon Kur'ani. Inšallah, Allaheskere izinea, tumen šaj te kontaktirinen lično mancar ili prekalo PayPal isi amen, kotar šaj te bičhalen, dali Western Union, MoneyGram, Ria, kontaktirinen, pomožinen, den piko tumare školake, te šaj te ovel amen sila te nastavina islamsko edukacija te kera hem ponadari. Džemati muslimini, isi amen pučiba, ama me da čhindiljum, sar kerava lafi, vazdava hem mo pritisok da, mukava o pučiba, tajsa li, inšallah. Ka mukav tumen Allaheske ko vasta, dži tajsa, vakerava fi emanillah, mangela tumen tumaro hodža. Esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.